Haˉ loˬ, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˍ-oˬ laˇ. G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ hk'oˆ daꞈ jaˇ ve htaꞈ pa taw, daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi hpanˍ ceˬ leh ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ peuˬ. Teˇ ceuˬ le awˬ pon G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. G'uiˬsha piˇ laˇ ve daꞈ jaˇ ve yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ lehˬ, 2023 hk'awꞈ December pa 4 nyi shiˉ peuˬ teˇ nyi mawꞈ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ geh co ha awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, 91 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh liꞈ awˬ taw ehˉ 9 te leh 14. Nawˬ lehˬ uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va chehˇ ve pa taw, dawˇ haˍ tuˬ ve awˬ ceuˬ nawˬ awˬ hk'oˆ gaˬ la tuˬ ve maˇ heˆ. Haiˬ ve awˬ ceuˬ htawˇ nawˬ ve yehˬ paˇ lo laˬ tuˬ ve maˇ heˆ. Nawˬ k'ai kuiˬ teˇ kaˬ le le awˬ hk'aw lo nawˬ htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ tuˬ, G'uiˬsha lehˬ yawˇ ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ geh peu laˇ tuˬ yoˬ. Nawˬ ve hkui sheh haˉ pui shiˍ htaꞈ maˇ g'a heuˆ tuˬ, yawˇ hui lehˬ nawˬ htaꞈ chiˇ taˍ laˇ tuˬ yoˬ. Nawˬ lehˬ haiˬ jaˇ ve laˇ caˬ shiˉ leh awˬ tawꞈ ma hehnˇ jaˇ ve vuiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ naˆ nehˆ piˇ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha k'oˆ ve, Ngaˬ htaꞈ haꞈ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ ponˬ piˇ leh, ngaˬ htaꞈ shiˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ haꞈ shaˉ piˇ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ chehˇ taˍ ve yoˬ. 1858 hk'awꞈ hk'e ve awˬ yanˇ htaˇ, John Paton meh ve awˬ hpawˇ miˇ ma teˇ caˇ lehˬ, Pacific laˇ tsuhˇ g'uiˬ awˬ hawˉ teˇ paˉ lo cawˬ ve conˇ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo shaˍ shaˍ naꞈ kanˉ ca te ve yoˬ. Yawˇ hui oˇ kaˬ lo gaˬ leh kanˉ te ve teˇ yanˇ, oˇ kaˬ lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, chaw hteuꞈ hk'e le kaꞈ hpehꞈ leh, chaw hpu teˇ hpaˍ laˬ leh teˇ hkui teˇ hkui chaw htaꞈ hpeh leh hawˉ caˇ chehˇ ve awˬ co-e kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ nehˬ lehˬ oˇ kaˬ lo chehˇ taˍ leh, liꞈ maˍ piˇ ve, hkui meuˇ laꞈ meuˇ maˍ piˇ ve leh, G'uiˬsha ve ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ piˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ te chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ hui oˇ hk'e te ve htaꞈ maˇ dawˇ cawˇ ve oˇ kaˬ lo yawˇ hui ve awˬ hoˉ hpehꞈ ve hk'a sheh lonˉ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ haˉ hk'e htaˇ yawˇ hui htaꞈ te luˬ tuˬ awˬ pon, hk'a sheh lonˉ lehˬ, haiˬ ve chaw hk'a biˇ shiˍ veu laˇ leh, aˉ hteꞈ aˉ htaw hkaˆ ce teˇ hpaˍ vawˆ chiˇ veu laˇ leh, yawˇ ve yehˬ lo laˬ leh aˬ miˍ tuˉ baˬ tuˬ awˬ pon, te luˬ tuˬ awˬ pon laˬ ve yoˬ. Oˇ ve htaꞈ g'a mawˬ htaˇ, saˍ laꞈ lonˉ John Paton leh awˬ viˉ awˬ nyi, awˬ hpawˇ awˬ miˇ ma lehˬ kawˆ jaˇ ve htaꞈ pa taw, awˬ baˬ lo kaꞈ maˇ tawˆ e haˉ leh yehˬ hk'aw awˬ ceh chehˇ taˍ leh, hkui tcuhˉ teh leh G'uiˬsha geh bon lawˬ chehˇ ve yoˬ. Bon hk'aˬ mawˇ lawˬ a kaꞈ maˇ laˬ mawˬ, bon hk'aˬ maˇ lawˬ a kaꞈ maˇ laˬ mawˬ. Hk'e te leh, teˇ haˉ ma yawˇ hui bon lawˬ ve hk'a shuˍ mvuhˇ htiˇ laˇ ve teˇ yanˇ, yawˇ htaꞈ te luˬ tuˬ laˬ ve chaw chi teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ moˍ ceˇ. Chi pa taw leh, teˇ nyi le le te jaˬ jaw meuˍ ve hk'e liꞈ maˍ piˇ ve, hkui meuˇ laꞈ meuˇ maˍ piˇ ve, awˬ chawˇ te piˇ ve, ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ ve htaꞈ k'awꞈ caˉ leh k'awꞈ te k'ai chehˇ ve yoˬ. Teˇ hk'awꞈ hk'e ve awˬ yanˇ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'a sheh lonˉ chi yawˇ yehˬ lo laˬ leh, yawˇ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve Hkriꞈ yaˇ k'awꞈ te ve yoˬ. Iˉ kaˆ tuˬ a yoˬ tehꞈ ca k'oˆ la ve ceˇ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ saˍ laꞈ lonˉ teˇ ca chi anˇ jaˇ ve yoˬ. Hk'e te leh na nyi piˇ ve, ponˬ laˬ ve teˇ hk'awꞈ htaˇ ngaˬ hui htaꞈ aˬ miˍ tuˉ baˬ tuˬ awˬ pon, nawˬ chaw moˍ lonˉ shawˍ e laˇ leh laˬ ve maˇ laˇ tuˬ pa taw nawˬ oˇ teˇ haˉ ngaˬ hui htaꞈ maˇ te luˬ laˇ ve le tehꞈ na nyi piˇ htaˇ, nawˬ hui geh chehˇ ve chaw a shu le. Oˇ teˇ haˉ nawˬ geh chehˇ ve chaw a shu le k'oˆ na ve ceˇ. Oˇ teˇ haˉ ngaˬ hui geh chaw maˇ chehˇ, oˇ teˇ haˉ ngaˬ hui awˬ hpawˇ miˇ ma ceh chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve, maˇ heˆ, nawˬ geh chaw hk'a biˇ chehˇ ve, maˇ mawˬ jaw jaw ve chaw hk'a biˇ chehˇ ve, maˇ shiˍ shehˍ ve chaw hk'a biˇ chehˇ ve, yawˇ hui teˇ hpaˍ g'awˇ ve laꞈ caˉ, yawˇ hui teˇ hpaˍ htaꞈ nyi htaˇ ngaˬ hui kawˆ jaˇ ve pa taw, nawˬ geh lo laˬ maˇ haˆ leh, ngaˬ hui huˉ nyi haˉ taˇ leh ngaˬ hui k'awꞈ hpaw k'oꞈ e ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Oˇ hk'e k'oˆ piˇ ve htaꞈ saˍ laꞈ lonˉ chi g'a kaˇ ve teˇ yanˇ, oˇ G'uiˬsha ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ yawˇ htaꞈ haꞈ shaˉ ve laˇ ve law tehꞈ shiˍ la ve yoˬ k'oˆ leh, awˬ lawn chi htaꞈ shaˉ hkiˆ hkanˍ leh bvuhꞈ taˍ ve htaꞈ g'a g'aw ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ shaˉ tuˬ awˬ pon maˇ heˆ k'o, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ g'aˇ va chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ haꞈ shaˉ piˇ tuˬ awˬ pon, ga piˇ tuˬ awˬ pon, ponˬ piˇ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui mehˆ shiˍ nyi leh mawˬ maˇ g'a ve yawˇ ve chaw, maˇ heˆ k'o yawˇ ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui geh lo hpehˇ pui taˍ ve yoˬ k'oˆ ve chi Liꞈ hpu hk'aw lo kaꞈ hk'a dehꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ sheh g'aw k'ai taˍ ve Chiˇ mvuh liꞈ 91 awˬ taw ehˉ 9 te 14 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ lehˬ uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va chehˇ ve pa taw, dawˇ haˍ tuˬ ve awˬ ceuˬ nawˬ awˬ hk'oˆ gaˬ la tuˬ ve maˇ heˆ. Haiˬ ve awˬ ceuˬ htawˇ nawˬ ve yehˬ paˇ lo laˬ tuˬ ve maˇ heˆ. Nawˬ k'ai kuiˬ teˇ kaˬ le le awˬ hk'aw lo nawˬ htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ tuˬ, yawˇ lehˬ, yawˇ ve G'uiˬsha lehˬ yawˇ ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ hpaˍ nawˬ geh peu laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va chehˇ htaˇ, G'uiˬsha geh lo bon lawˬ chehˇ htaˇ, G'uiˬsha ve kanˉ te chehˇ htaˇ, G'uiˬsha ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ ngaˬ hui awˬ paˇ lo chehˇ taˍ ve pa taw, shu ngaˬ hui htaꞈ te luˬ maˇ g'a. Awˬ hk'oˆ kaꞈ ngaˬ hui te tuˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui te peuˬ g'a ve yoˬ. Ngaˬ hui ca dawˇ maˇ tawˆ ve awˬ ceuˬ kaꞈ ngaˬ hui te g'a ve yoˬ k'oˆ ve chi, ngaˬ hui ve kanˉ te kuiˬ hk'aw G'uiˬsha yawˇ ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ htaꞈ hpehˇ peu leh g'a ga te laˇ chehˇ ve pa taw yoˬ tehꞈ, Liꞈ hpu hk'aw nyi k'o ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. 2 Jawˇmawˇ liꞈ ka naˉ ve 6 maˬ ka naˉ 16 leh 17 awˬ hk'aw lo kaꞈ, Saˍmaˍriˆ venˇ htaꞈ Aˍsuˇriˆ chaw hui caw hoˆ ve, hk'aˬ nyiˇ pawˆ caw hoˆ kaꞈ chi nyiˇ pawˆ ponˬ e ve htaꞈ pa taw, A chi ve shiˍ paˍ teˇ g'aˇ cawˬ maˇ heˆ k'o, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chaw hpfuhˆ teˇ g'aˇ cawˬ tehꞈ k'oˆ htaˇ maˇ heˆ. Saˍmaˍriˆ chaw geh lo, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw geh lo G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ teˇ g'aˇ chehˇ ve Eˇliˇshehˇ hpehꞈ ve, yawˇ shiˍ ve yawˇ hto piˇ ve k'oˆ htaˇ, Eˇliˇshehˇ htaꞈ te luˬ tuˬ awˬ pon, Eˇliˇshehˇ chehˇ taˍ ve Dawˇtanˍ venˇ htaꞈ Aˍsuˇriˆ chaw hui ca caw hoˆ la ve yoˬ. K'o, Eˇliˇshehˇ ve awˬ taˍ pehˇ chi mvuhˇ shawˉ teˇ naꞈ tu la leh caw nyi a htaˇ, yawˇ hui htaꞈ Aˍsuˇriˆ chaw hui caw hoˆ taˍ peuˬ ve htaꞈ g'a mawˬ htaˇ kawˆ jaˇ leh yawˇ ve saˍ laꞈ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Eˇliˇshehˇ kaꞈ G'uiˬsha geh bon lawˬ ve, nawˬ ngaˬ hui geh chehˇ leh haꞈ shaˉ laˇ chehˇ ve g'a mawˬ tuˬ yawˇ ve mehˆ shiˍ htaꞈ hpaw piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ leh teˇ pawˆ k'awꞈ tawˆ nyi tcuh htaˇ, G'uiˬsha ve maꞈ moˍ maˍ cuˇ maˇ heˆ k'o, iˉ mvuhˇ aˬ miˍ leh iˉ mvuhˇ aˬ miˍ lawˬ, maꞈ bawˆ ve iˉ mvuhˇ aˬ miˍ lawˬ, hk'a biˇ chi Saˍmaˍriˆ chaw, Aˍsuˇriˆ chaw teˇ hpaˍ caw k'oˆ a ve hk'awꞈ nawˉ lo hk'a biˇ chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. G'uiˬsha yawˇ ve chaw htaꞈ haꞈ shaˉ tuˬ awˬ pon yawˇ ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ chehˇ taˍ ve lehˬ, ngaˬ hui awˬ to htaꞈ maˇ mawˬ tcuh laˇ kaꞈ, ngaˬ hui htaꞈ te luˬ ve chaw teˇ hpaˍ mawˬ ve yoˬ k'oˆ ve chi shaˉ hkiˆ hk'a dehꞈ g'a mawˬ ve hk'e le. Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 12 maˬ, ka naˉ 6 te leh 9 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi htaˇ kaꞈ, Peˍtruˆ htaꞈ tiˇ pehˍ tuˬ awˬ pon jawˇmawˇ Heˍroˆ htawnˍ hk'aw lo hpeh keu taˍ ve yoˬ. Awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ bon g'aˇ hteꞈ lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ g'aˇ lehˬ Peˍtruˆ geh k'ai leh Peˍtruˆ htaꞈ nawˬ tu leh htawnˍ hk'aw lo te leh shiˍ tawˆ la ve awˬ hk'aw lo, Yoˇhanˬ leh Maˍkuˆ ve awˬ e yehˬ hpoˆ chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ geh lo laˬ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ, Tcuh yaˇ liꞈ 12 ka naˉ 6 te leh 9 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ. K'oˆ gaˇ ve awˬ yawˇ ve chaw htaꞈ ponˬ piˇ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha lehˬ yawˇ ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ htaꞈ k'ai tcuh ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw haꞈ ve awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, Chiˇ mvuh liꞈ 91, 9 te 14 awˬ hk'aw lo bvuhꞈ taˍ ve awˬ lawn chi htaꞈ caˉ daꞈ leh yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ chi hk'e te yuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn peu teˇ maˬ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a hpuˇ g'a mawˬ ve hpehꞈ bawˬ ve dawˇ haˍ ve, peuˬ taˆ ve dawˇ maˇ tawˆ ve kawˆ jaˇ ve, nyi ma luˬ jaˇ ve awˬ ceuˬ g'a hpuˇ htaˇ, ngaˬ hui ve nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ G'uiˬsha geh bon lawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Yehˬ mehˉ liꞈ 33 awˬ taw ehˉ 3 hk'aw lo k'oˆ ve, Ngaˬ htaꞈ kuˬ-oˆ, ngaˬ k'awꞈ yaw k'aw laˇ tuˬ yoˬ. Nawˬ hui maˇ shiˍ ve anˇ tuˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ ngaˬ nawˬ hui htaꞈ hto laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve hk'e le. Ngaˬ hui g'a hpuˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'aw dawˇ maˇ tawˆ htaˇ, dawˇ teuꞈ jaˇ-oˬ htaˇ, kawˆ jaˇ-oˬ htaˇ, G'uiˬsha geh bon lawˬ. G'uiˬsha lehˬ yawˇ ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ htaꞈ ngaˬ geh hpehˇ peu laˇ tuˬ yoˬ. 1 Jawˇmawˇ liꞈ ka naˉ ve 19 ka naˉ 1 leh 4 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, Baˍlaˆ ve paw hkuˇ 250 g'aˇ Aˍsheˍraˆ paw hkuˇ teˇ hpaˍ htaꞈ tiˇ pehˍ taˉ ve Eˇliˇyaꞈ htaꞈ jawˇmawˇ Aˍhaˆ ve awˬ miˇ ma Yeˍzaˍbeˍlaˆ chi, Ngaˬ ve paw hkuˇ htaꞈ nawˬ tiˇ pehˍ ve hk'e nawˬ maˇ g'a tiˇ pehˍ k'o, ngaˬ maˇ hpehꞈ k'oˆ leh, k'oˆ ve hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ htaˇ, Eˇliˇyaꞈ kaꞈ kawˆ jaˇ ve awˬ hk'aw lo, awˬ taˍ pehˇ teˇ g'aˇ htaꞈ shiˍ leh heh puiˉ hk'aw lo ca hpaw e ve, ca hpaw e ve hk'aˬ hk'e ce ce le k'o, heuˬ jaˇ ve pa taw zuhꞈ muiˉ k'ai htaˇ hk'a gaˬ hpehꞈ ve. Heuˬ jaˇ leh zuhꞈ muiˉ k'ai ve yawˇ k'oˆ ve, yawˇ lawˬ ve bon lawˬ hkawˇ, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ suh gaˇ jaˇ ve yoˬ tehꞈ tiˉ k'oˆ hpehꞈ ve. K'oˆ gaˇ ve, k'ai kuiˬ maˇ cawˬ, te kuiˬ maˇ cawˬ, pon kuiˬ maˇ cawˬ, suh ve lehˬ daꞈ jaˇ pa taw, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ suh gaˇ jaˇ ve yoˬ tehꞈ yawˇ k'oˆ ve yoˬ. Yawˇ zuhꞈ muiˉ k'ai ve, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ tuˬ yawˇ htaꞈ nawˬ tu leh caˇ tuˬ caˍ piˇ ve, iˉ kaˆ taw piˇ ve, teˇ pawˆ k'awꞈ zuhꞈ muiˉ k'awꞈ k'ai ve, teˇ pawˆ k'awꞈ nawˬ tu piˇ ve, caˇ tuˬ caˍ piˇ ve, iˉ kaˆ taw piˇ ve, yawˇ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ k'awꞈ g'a laˇ htaˇ, Siˉnaꞈ hk'aw lo k'ai ve yoˬ. Oˇ kaˬ lo G'uiˬsha tcuh ve kanˉ htaꞈ te ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Ca pa teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui hk'aw lo suh caˍ naˍ caˍ suh gaˇ lawꞈ lawꞈ nyi ma hk'aw hpehꞈ bawˬ la htaˇ, ngaˬ hui G'uiˬsha geh bon lawˬ k'o, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ tuˬ, yawˇ ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ laiˉ ceuˬ ve awˬ hoꞈ ha htaꞈ pa leh peu laˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ tuˬ cawˬ ve mehˍ. Chi pa taw nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va leh G'uiˬsha geh bon lawˬ-oˬ tehꞈ teˇ hkawˇ k'oˆ laˇ gaˇ ve. Nyi ma teˇ maˬ k'o, ngaˬ hui G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ te k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ bon lawˬ leh te k'ai tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui geh chehˇ leh haꞈ shaˉ laˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui bon lawˬ k'o le, ngaˬ hui G'uiˬsha mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ ngaˬ geh chehˇ leh haꞈ shaˉ laˇ tuˬ ve canˇ paˍ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ te luˬ gaˇ kaꞈ te luˬ maˇ g'a. Ngaˬ hui g'a kaˇ jaw ve kanˇ puiˉ kanˇ laˇ naˍ awˬ tehˬ awˬ na naˍ, ngaˬ hui shaˍ laꞈ lonˉ a pa k'u yanˇ k'o naˉ, shaˍ laꞈ lonˉ yaꞈ maˇ kanˇ suh yanˇ, yawˇ bon kanˉ te ve awˬ yanˇ htaˇ G'uiˬsha geh bon lawˬ leh te k'ai ve pa taw, chaw hpfuhˆ teˇ hpaˍ yawˇ htaꞈ chaw hk'awˇ law dawˇ leh law bawˆ ve teˇ hpaˍ, naˆ maˇ poˆ ve teˇ hpaˍ, yawˇ htaꞈ te luˬ maˇ g'a ve teˇ hpaˍ, ngaˬ hui g'a kaˇ jaw ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha ve kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ htaꞈ G'uiˬsha haꞈ shaˉ chehˇ ve, hk'awˇ bawˆ kaꞈ naˆ maˇ poˆ ve, hk'awˇ te luˬ kaꞈ te luˬ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ awˬ tehˬ awˬ na cawˬ taˍ ve yoˬ. Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 28 maˬ ka naˉ 1 leh 7 awˬ hk'aw lo g'aw nyi htaˇ, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ htaꞈ hpeh leh Roˉmaꞈ venˇ lo shiˍ k'ai ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, Miˍliˍteˍ k'oˆ ve conˇ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo gaˬ htaˇ, oˇ kaˬ lo awˬ tawˆ maˇ heˆ jaˇ ve vuiˬ teˇ hkeh aˬ miˍ tawˆ la leh Pawˇluꞈ ve laꞈ sheh htaꞈ hawˆ leh htawˇ ve, chi hpaˇ lehˬ teˇ hkui gaˬ k'o pfuhˇ suh yoˬ tehꞈ dawˇ ve, Pawˇluꞈ chi a vuiˬ htaꞈ aˬ miˍ hk'aw hk'a te hpe keu piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ htaˇ, hto chi ve G'uiˬsha teˇ g'aˇ law tehꞈ dawˇ ve, awˬ tawˆ maˇ heˆ jaˇ ve htawˇ kaꞈ Pawˇluꞈ teꞈ chiˉ maˇ hpehꞈ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le, G'uiˬsha haꞈ shaˉ chehˇ ve Shiˍ liꞈ hpu hk'aw k'oˆ a law, Nawˬ lehˬ haiˬ jaˇ ve laˇ caˬ shiˉ leh awˬ tawꞈ ma hehnˇ jaˇ ve vuiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ naˆ nehˆ piˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve, Neˇ Saˍtanˍ htaꞈ kaꞈ g'aˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve, nawˬ htaꞈ te luˬ maˇ g'a k'oˆ ve awˬ lawn k'o, nawˬ G'uiˬsha ve kanˉ te leh G'uiˬsha geh bon lawˬ chehˇ pa taw, G'uiˬsha ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ nawˬ awˬ paˇ chehˇ leh, haꞈ shaˉ ve pa taw nawˬ teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ hpehꞈ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui bon kanˉ te ve teˇ yanˇ htaˇ, a shu yawˇ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ taˇ teh. G'uiˬsha geh bon lawˬ leh G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh tuˬ loˍ ve law. Awˬ leh meuˇ shehˆ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o, ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve awˬ hk'aw lo g'aˇ va chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ lehˬ ngaˬ hui awˬ paˇ lo chehˇ leh hk'aˬ htaˇ kaꞈ haꞈ shaˉ laˇ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui bon lawˬ k'o, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ tuˬ G'uiˬsha yawˇ ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ htaꞈ peu laˇ ve yoˬ. Daˍyeˍlaˆ liꞈ ka naˉ ve 6 ka naˉ 21 leh 22 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, jawˇmawˇ lonˉ Daˍriˆ lehˬ mvuhˇ shawˉ teˇ naꞈ tuˬ leh, laˇ caˬ shiˉ hkawꞈ k'ai leh, Daˍyeˍlaˆ-oˬ, nawˬ oˉ k'oˍ pui chehˇ ve G'uiˬsha nawˬ htaꞈ ponˬ laˇ-oˬ laˇ tehꞈ na nyi htaˇ, Jawˇmawˇ-oˬ, ngaˬ nawˬ kaꞈ maˇ te yaꞈ, G'uiˬsha kaꞈ maˇ te yaꞈ ve pa taw, G'uiˬsha lehˬ yawˇ ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ g'aˇ htaꞈ yaꞈ la leh, laˇ caˬ shiˉ teˇ hpaˍ ve mawꞈ k'aw htaꞈ hoˆ taˍ ve pa taw, laˇ caˬ shiˉ teˇ hpaˍ ngaˬ htaꞈ cheꞈ maˇ g'a tehꞈ k'oˆ piˇ ve. Aˬ htoꞈ ma pa taw laˇ caˬ shiˉ hkawꞈ awˬ hk'aw lo gaˬ kaꞈ maˇ cheꞈ g'a ve le. G'uiˬsha ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ laˇ caˬ shiˉ teˇ hpaˍ ve mawꞈ k'aw htaꞈ hoˆ taˍ ve yoˬ tehꞈ Daˍyeˍlaˆ liꞈ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve. K'oˆ gaˇ ve, ngaˬ hui mehˆ shiˍ nyi leh maˇ mawˬ g'a kaꞈ, G'uiˬsha ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ lehˬ ngaˬ hui htaꞈ te luˬ laˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ koˍ taˍ laˇ ve yoˬ, tawˍ taˍ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ te luˬ maˇ g'a tuˬ haꞈ shaˉ laˇ ve yoˬ k'oˆ ve kaꞈ Liꞈ hpu hk'aw hk'a biˇ g'a mawˬ ve pa taw, G'uiˬsha yawˇ k'oˆ taˍ ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ lehˬ awˬ tehˬ awˬ na yeˬ jaˇ ve yoˬ. Yawˇ htaꞈ yonˍ chehˇ ve, yawˇ htaꞈ g'aˇ va chehˇ ve, yawˇ hkawˇ htaꞈ na chehˇ ve, yawˇ ve kanˉ htaꞈ te chehˇ ve, yawˇ ve a loˍ hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ, neˇ haiˬ ciˍ yaˍ fawˉ mehˍ leh te luˬ te sheˆ ve htaꞈ maˇ g'a hpuˇ tuˬ awˬ pon, yawˇ lehˬ mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ htaꞈ peu laˇ leh ngaˬ hui htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ chehˇ ve yoˬ. Chi pa taw leh, ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha lehˬ haꞈ shaˉ laˇ chehˇ ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ htaꞈ peu leh ngaˬ hui geh chehˇ tcuh taˍ laˇ ve pa taw, ngaˬ hui yonˍ ve awˬ hk'aw lo bon kanˉ te tuˬ loˍ ve, yonˍ ve awˬ hk'aw lo bon lawˬ tuˬ loˍ ve, yonˍ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi hk'aˇ hk'a suh zuhꞈ muiˉ k'a puiˉ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui ve G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ tuˬ yawˇ ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ htaꞈ ngaˬ hui awˬ paˇ lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ tcuh taˍ laˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ tanˇ leuˉ le. Chi pa taw, nawˬ ngaˬ awˬ paˇ lo G'uiˬsha mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ htaꞈ hpehˇ peuˬ leh haꞈ shaˉ laˇ ve pa taw, G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ, G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve htaꞈ a shaꞈ leh htaˇ hk'a gaˬ te k'ai tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ, yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ ve htaꞈ kaꞈ hpanˍ ceˬ leh uˉ peunˍ haꞈ shaˉ chehˇ ve ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, teˇ haˉ ma naˆ hoꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ to suh taˍ ve hk'e hpehꞈ htawˇ, G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve hawˉ lo zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ g'a zuhꞈ g'a g'a jehˇ taˉ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yaꞈ shawˉ naꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo k'awꞈ nawˇ la htaˇ kaꞈ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui htaꞈ awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ laˇ ve pa taw, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ lehˬ awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ hui htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui nawˇ la htaˇ ngaˬ hui ca chiˇ mvuh leh maˇ peu taˍ. Yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ tcuh laˇ chehˇ peuˬ ve pa taw, G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hpanˍ ceˬ laˇ ve daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi awˬ hk'aw a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ, ngaˬ hui g'a te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ taˍ ve htawˇ, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw chehˇ leh sheh k'ai laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui cuˇ leh, ngaˬ hui te k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui a shaꞈ hu ve kanˉ htaꞈ g'a te ve, g'a toˆ g'a yiˬ g'a k'ai g'a laˬ ve, hpu shi ca ve kanˉ te ve htaꞈ daꞈ hk'aˬ hk'e ve teˇ ceuˬ g'a te htawˇ, daꞈ ve dawˇ hk'aˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'aˇ suh te ve pa taw, luˬ ve shoˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'aw ve naˬ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui g'a ponˬ ve hk'e le, yaꞈ nyi ngaˬ hui te ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh yaꞈ nyi ngaˬ hui loˍ chehˇ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ keunˍ ve hk'e G'uiˬsha piˇ laˇ-oˬ. Daꞈ jaˇ ve awˬ nyi teˇ nyi awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ htawˇ, chehˇ haˍ naˬ gawˬ ve pa taw ha lehˬ maˇ g'a ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ leh gu na laˇ ve pa taw, hkehˇ la na la tuˬ ve awˬ bon awˬ shinˉ piˇ laˇ sheˍ. Yehˬ law k'a law yaˇ law duˬ law hpu law shi law kanˉ awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ nyi ma shoˍ shaꞈ peuˬ taˆ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ yuˬ law k'o kaꞈ, awˬ vuiˬ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ aꞈ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve awˬ vuiˬ htaꞈ G'uiˬsha ponˬ laˇ leh, dawˇ sha ha lehˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ biˇ la tcuh laˇ sheˍ. Maꞈ htaꞈ pa taw maˇ k'oˆ, awˬ lawn laiˉ ceuˬ htaꞈ pa taw maˇ k'oˆ, chehˇ kuiˬ mui kuiˬ maˇ cawˬ ve, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ maˇ cawˬ ve, veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ maˇ cawˬ ve, dawˇ haˍ chehˇ ve, hpehꞈ bawˬ chehˇ ve, nyi ma luˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ leh ha k'aˉ laˇ ve awˬ bon hawˉ lo yaꞈ nyi teˇ nyi lehˬ, ha lehˬ ve dawˇ sha ve daꞈ biˇ ve awˬ bon hk'a biˇ g'a ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ tehꞈ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw ngaˬ hui bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ htaꞈ G'uiˬsha uˉ peunˍ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ sheˍ. Ngaˬ hui geh teˇ geh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve a shaꞈ mawˇ ve ngaˬ hui ve chaw mawˇ aˬ poˍ a pi teˇ hpaˍ, zuhꞈ kuiˬ hk'aw g'a zuhꞈ taˍ ve maˇ k'oˆ, toˇ gaˬ yiˬ gaˬ ve maˇ k'oˆ, yehˬ hk'aw ceh chehˇ taˍ ve maˇ k'oˆ, teˇ g'aˇ le le loˍ ve, co zuhꞈ ha zuhꞈ ve awˬ bon htaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ ve hk'e chaw mawˇ teˇ hpaˍ loˍ ve, caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ, chehˇ a cawˬ sha ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ bon kaꞈ naꞈ laˇ-oˬ. Tuꞈ hkanˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ponˬ laˇ sheˍ, ha k'aˉ laˇ sheˍ tehꞈ, G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ leh bon lawˬ ve hk'e, mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma teˇ hpaˍ, yaˇ cuˬ shi fuˉ koˆ nyi teˇ hpaˍ, G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve hawˉ lo teˇ nyi pon teˇ nyi daꞈ ve awˬ bon shinˉ hk'a biˇ piˇ laˇ. Ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e yehˬ shehˍ hpaˇ yehˬ shehˍ ma teˇ hpaˍ cawˇ daꞈ haw daꞈ ve, ha daꞈ pehˇ daꞈ ve, na g'a daꞈ ve, baˆ hpehˇ daꞈ ve, awˬ yuˬ yeunˇ hkanˍ daꞈ ve, awˬ ceˬ te daꞈ ve hk'a biˇ cawˬ ve htaꞈ pa taw, yehˬ k'a teˇ maˬ le le kaꞈ ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ bon piˇ laˇ sheˍ. Naꞈ laˇ taˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ ca chehˇ ve, kanˉ te chehˇ ve, uiˍ la chehˇ ve hk'a peu-eˬ kaꞈ G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve hk'aw haꞈ shaˉ g'a tuˬ, maˍ piˇ sheˆ piˇ sheh k'ai piˇ haꞈ shaˉ piˇ g'a tuˬ G'uiˬsha ha k'aˉ leh gaˬ laˇ sheˍ. Awˬ pa awˬ e te piˇ maˇ g'a ve awˬ bon htaꞈ shaꞈ shaꞈ ma teˇ hpaˍ piˇ laˇ leh, shaꞈ shaꞈ ma te piˇ maˇ g'a ve htaꞈ awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ te laˇ leh, chaw yaˇ te piˇ maˇ g'a ve awˬ bon G'uiˬsha piˇ laˇ sheˍ. G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Haiˬ ve meuꞈ ve beˬ ve lawˇ ve pehꞈ ve tzuhˇ ve hk'aˇ suh maˇ g'a k'ai tuˬ ngaˬ hui ve yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh haꞈ shaˉ laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve hk'e, yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ ve lehˬ, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ hpehꞈ pa taw, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh leh a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ, k'oˆ ve yaw ve te ve dawˇ ve k'ai ve laˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon, awˬ to nyi ma co ha awˬ g'aˇ awˬ shaˉ awˬ yanˇ hk'a peu-eˬ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ k'awꞈ paˍ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˇ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Ha lehˬ tuˬ awˬ yanˇ teˇ pawˆ k'awꞈ gaˬ peuˬ. Jawˇmawˇ k'awꞈ la ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Miˬguiˬ teˇ kaˬ le ha lehˬ chiˇ mvuh chehˇ. Mvuhˇ kuiˬ G'uiˬsha htaꞈ awˬ meꞈ cawˇ piˇ-oˆ. Ha lehˬ ve hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh, G'uiˬsha ve awˬ bon hk'a maˇ uiˍ jaˇ leh, yawˇ piˇ ve laꞈ shawnˍ lawˬ htaˇ yawˇ k'ai lo nyi ma yehˬ miˇ htaꞈ hpaw leh yaꞈ nyi haꞈ yuˬ-oˬ. Chaw yaˇ hk'a chehˇ kuiˬ miˬguiˬ teˇ kaˬ le, ha lehˬ chiˇ mvuh leh Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ ve, ngaˬ hui hk'aw hk'oˆ yaꞈ cuˇ yiˍ maˇ cawˬ htawˇ, G'uiˬsha te laˇ ve awˬ bon htaꞈ g'a peuˬ. Ha lehˬ ve hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh, G'uiˬsha ve awˬ bon hk'a maˇ uiˍ jaˇ leh, yawˇ piˇ ve laꞈ shawnˍ lawˬ htaˇ yawˇ k'ai lo nyi ma yehˬ miˇ htaꞈ hpaw leh yaꞈ nyi haꞈ yuˬ loˬ. Teˇ g'aˇ teˇ kaˬ lo ngaˬ hui g'a chehˇ htawˇ, ngaˬ hui hk'a peu-eˬ leh awˬ viˉ awˬ nyi yoˬ. Bon htaꞈ dawˇ nawˇ leh nyi ma suhˍ cawˬ piˇ. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha nawˬ hui geh chehˇ piˇ. Ha lehˬ ve hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh, G'uiˬsha ve bon hk'a maˇ uiˍ jaˇ leh, yawˇ piˇ ve laꞈ shawnˍ lawˬ htaˇ yawˇ k'ai lo nyi ma yehˬ miˇ htaꞈ hpaw leh yaꞈ nyi haꞈ yuˬ loˬ.